Día 4 del calendario de Adviento de perfumes de Macy's. Hoy vamos a abrir la casilla número 4. ¡Chan! Lo abrí con todo y todo. Es este Bulgari. Bulgari Men Rain Essence. Y pues vamos a ver a qué tal huele, ¿no? Estoy abriendo el micrófono. Siento que hasta me lo comí. Siento que es para una persona adulta, más de 50, 45, 50 para arriba. Huele bien, pero es un perfume que no ocuparía, no lo recomiendo si eres una persona joven. Y esperen el video de mañana para abrir el lugar número 5.